Алейкум, құрметті достар, құрметті ұстаздар, құрметті оқушылар. Бүгін ерекше күн, бірінші қыркүйек, білім күні, осы сәтті пайдалана отырып, ең алдымен оқушыларға тілек білдірмесем бұрын, ұстаздарыма алғыс білдіргім келіп тұр. Мен дәріс алған, менің қара шаңырағым, менің екінші үйім, Шабыт өнер университетінде маған білім берген, енді өмірге, өнерге баулыған ұстаздарыма шын жүректен алғыс білдіргім келеді. Соның ішінде біздің ректорымыз Айман Қожабек қызына ерекше ден қойып тұрып алғыс айтқым келіп тұр. Өйткені бүкіл қазақ халқын қуанышқа кенелтіп жүргендігімен бірге бізге екінші анамыздай болып жол көрсетіп жақсылыққа үйретуден жалықпаған ұстазымыз, сізге үлкен-үлкен рахмет. Және де барлық Қазақ ұлттық өнер университетінің студенттерін, және де Қазақ ұлттық өнер университетінің жанынан құрылған мектебінің оқушыларын, колледждің студенттерін шын жүректен құттықтағым келеді. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай, жастарымыз өсе берсін, өркендей берсін, өнердің шыңына шығудан жалықпаңыздар, достар.